No nii, aga tere kõigile siis, kes on ühinenud meiega webinari teemal, et täna me siis arutleme teemadel, mis puudutab malevas töötamist ja maleva kogemusi ja paljud need on siis elus edasi aidanud, et mul on siis rõõm, et saan neid mõtteid ja ideid jagada täna Rasmuse ja Kaareliga, et võib-olla lähemalt natuke minus ka, et mina siis olen Eesti Noorsootöö Keskuses koordineerin maleva tööd, ehk siis jälgin selle kvaliteeti ja püüan igati moodi olla kasuks kõige selle kvaliteedi tagamisel, et ta oleks ka ühtlaselt mõistetav ja saadav kõigile. Aga tere siis, Kaarel ja Rasmus, et kuidas siis ennast tunne on? Samad sõnad, tervist, tervist. Aga alustame äkki, Kaarel, sinust, et kuidas räägi äkki sina, mis, kui pikk sul see maleva kogemus on ja pärast me saame minna nii-öelda siis detailidest. Tegelikult maleva kogemus on juba päris pikk nii võtta, sest kus see suvi iseenesest oleks siis juba viies maleva suvi. Ehk siis tegelikult on saadud selle aja jooksul tehtud läbi 8 rühma. Kuidas nii? Oli aastaid, kus sai tehtud topeltrühmasi, et oli terve suvi, oli kaetud malevaga. Et olen malevaga just olnud enam kõik oma suved viimased 4-5 aastat tegelikult nüüd juba. Okei, aga kuidas sul on tavaliselt olnud linna või siis ööbimisega malevad? Või sul on malevad? Need on... Tegelikult mina olen seda üldse juhtunud, ehk siis ma ei olnud siis enam piisavalt noor, et minna linna sisesesse ja linna väline valik oli ka juba veidi sõike atraktiivisem selle puhul, et oli vanuse poolest. Et olin veel natuke ikkagi pesamuna, ikka esimene aasta läksin, aga juba järgnevad aastad oli juba tundsid juba koduselt. Okei, aga vahva, aga liigume siis Rasmus sinu juurde. Miks sul see maleva kogemus on? Ma olen käinud nüüd 2 aastat malevas, mõlemad aastad linna välises rühmas. Ja see aasta tuleb siis 3. aasta. Tuleks. Okei. Ja mul on sinul on olnud 2 rühma on olnud mul. Okei. Ja sa oled olnud malevas linna sises või ööbimisega? Olema. Ei, ainult ööbimisega linna välistes, et ma pole linna siseses käinudki kunagi. Tulin nii hilja, et oled peale 9. klassi, kui saab juba linna välisesse minna ja siis valisin linna välise. Okei, okay. No väga äge. Aga lähme siis äkki detailidega edasi. Et kui me siin räägime üldse õpilast malevast ja töökogemusest, kõigest sellest, et mida maleva formaat lisaks tavapärasel tööle pakub, et kuulakski siis äkki Kaarel, et kuidas su esimene kogemus oli, et hirmutas väga ära või? Võib tegelikult täitsa öelda nii, et esimene kogemus oli väga hirmutav. Minu puhul oli see, et ma olin ikkagi üpris kinnine noor, sest minu jaoks oli see, et ma olin oma sõpruselskonnas, kellega ma koolis olin ja see oli enam vähem kõik trennis ka veel ja see oli kõik rohkem mul nagu laiendada või polnud võimalik sõpruselskonda. Ja kui esimene aasta malevasse lähed, siis sa oled täiesti uute inimestega koos. Ütleme nii, et uus pere tekib. Alguses sellest muidugi aru ei saa, aga nädalate jooksul tegelikult see kujunub välja hoopis millekski muuks. Et sa oled vaatad, et tegelikult sa tunned seda inimest juba palju lähemalt kui selle inimese, kellega sa oled 9 aasta samas koolis käinud. Et see on üks asi, mis maleva puhul oli minu jaoks väga kihvt ja ma tundsin, et ma avanesin ka kindlasti nagu noorena ja kui nagu kasvumõttes mõtta, siis ma sain väga palju juurde sealt ja siia maani saan. Okei, aga sa rääkistegi seda, et see oli sinu jaoks natuke hirmutav, aga mis selle maleva formaadi puhul oli siis seda sinna nagu toetas, nii-öelda aitas sellest hirmust üle saada, et oli see mingid ühistegevused, olid seal veel midagi? See on täitsa õige, põhimõtteliselt silma panis ära ma juba väike kodune eeltöö, ütleme nii kui näha, et mida suvel saab üldse teha, kui sa oled harjunud suve ja nautima pereseltsis või reisima või olema natuke eemal, siis
ei ole päris see, kui sa näed neid maleva filme, mis on aastate jooksul tehtud, vaatab mükke, on see elu, melu seal malevas iseenesest, siis see nagu noh, kutsub üles, aga kui sa oled sõike tagasihoidlik ja sul ei ole seda julgust tegelikult minna malevasse, siis see on nagu hirmutav. See ongi esmapilk on alati hirmutav, et sa tahad seda, aga sa ei suuda seda. Nagu, kas sa mõtled, kas sa sobid sinna, kas see on sinu jaoks, kas jah, et see ongi sinu, see esmamulje ongi see kõige raskem, aga kui sa saad juba tuttavaks inimestega, sa tunned juba inimest nimepidi, siis sul läheb palju kergemaks. Okay. Ja kõik, mis malevad mõjub, et sa neid nimesid on õppida ja mänge, see on, annabki seda juurde. Okei, okay. Kift. Aga Rasmus, kas sinul oli esimene kogemus? Mul oli päris positiivne. Ma mäletan, et kui ma esimest korda malevasse sõitsin, siis bussiga, et saime kokku seal rühmaga ja poolt enamustega veel olnud. Ja sõitsime bussi, see oli väga selline veider, et, nagu, et mis nüüd toimuma peaks ja mis seal saama hakkab. Aga juba esimese päeva õhtul, kui toimusid esimesed nii-öelda nimemängud ja vähemaks saamise mängud, siis hakkas juba päris mõnus. Et mul oli juba esimeses õhtus saadik, ma ütleksin, et päris tore olla seal. Ja töö oli ka meeldiv ja sobis mulle. Ja. Mis sul see esimene töökogemus oli või mis te tegite seal korral? Mul esimene malev oli Mikku Märdi talus ja seal me aitasime ehitada seiklusparki töökirjelduse peal, aga me värvisime seal ka näiteks, värvisime mingit majakest, värvisime seal ja tassisime igasugust võsa metsalt kokku ja vist ma ei mäleta ka enam, okay. Uskumatu, meeles näid kõik. Eks ongi, elus on kogemus päris palju vahest. Aga rääkides nüüd sellest esimesest korrast ja sellest, kuidas te üle saite, aga muidugi Kaarel sinul vastatega päris palju, aga äkki te saate veel valgustada selle koha pealt, et mis on need, võib-olla need erilised pärlid nagu maleva juures, et mida tavaelus võib-olla ei koge niivõrd palju ja võib-olla ei ka toeta eriti, noh, kui me räägime ka töökogemuse saamist. Mm-hmm. Ütleme, et esmaku töökogemuseks malev on minu arust olnud ideaalne. Selle mõttes, et seal see töö tegemine, see on õpetlik selle puhul, et sa nagu isegi mingi moment vaatad seda, et sa ei teegi tööd või sa nagu no, sa seod selle hoopis millegi muu emotsiooniga, mitte see, et ma töötan selleks, et mul on vaja seda taskuraha, mul on vaja mingi asi soetada. Sa lõpuks ei näe seda nagu selle töö eesmärgina, vaid sa näed seda, et tööd on tegelikult lõbus teha nagu midagi teissugust. Ongi täpselt see, et sa seostad hoopis maleva puhul raha teenimist millegi muuga. Muidugi see taskuraha, mis sa sealt lõpuks saad, see on nagu meeletu preemia, mis sa saad. Aga tihti peale see pärl hoopis on selle töö tegemise juures see, et sa saad hoopis midagi uut enda jaoks proovida ja harrastada. Okei. Okay. Aga on mingid sellised nagu... Aga mingid sellised, oskad sa mingid spetsiifilisi, mingid, ma ei tea, kas mänge või tegevusi või mingisuguseid sellised lahendusi, mis sa nagu kogesid seal malevas, just esimestel kordadel? Esimestel kordel muidugi on see, et on neid raskeid päevi, kus on vihma sadanud, oled põllul, pead maasikaid korjama, sul on motivatsioon on täiesti maas, aga siis kui on see, noh, kas siis lõunapaus või see, kus me kogu, kõik tuleb põllult ühte kohta kokku, hakkame sööma võileivu, joome väikest teinet, ütleme niivõsi, lõunastame. See moment, kus me teeme mingi ühise mängu, kas või vana hea ninja mäng või midagi sellist vahel, et see motiveerib sind seda, et no, isiksed mängud, kus sa saad aru, et sa ei ole üksi seal põllul, teised samamoodi on sinuga koos ja sa nagu hakkadki seda kaifima, et kõigil on nagu muidugi seda vingumist natuke on ja kõike seda on, aga see kaob ära kohe, kui sa saad aru, et sul on lahedad inimesed ümber. Sellist asja ma pole mujal kindlasti kohata saanud. Okei, okay. Aga kuidas sul suhe tööandjaga oli? Tööandjaga, ütleme, esmad aastat mul oli kaks tööandjat, ehk siis ma sain tuttavaks nii vana Egertiga, kes oli staabi Egert, kes oli enda maakodus võimaldas meile võimaluse töötada ja siis oli maasika põllul olin Voorel, mis oli väga kift, kes oli esmatööandja samamoodi malevale. Ja ma loodan, et ei olnud halb kogemus. Järgmine aastat vaatasin, et iga rühma. Et see suhe tööandjaga on
alati väga tähtis ja sa samamoodi tahad ka nagu olla positiivselt välja paista. Aga tihti peale tööandjad on väga giftid ja hoolivad noorte suhtes, nad näevad, mida me teeme, palju me panustame, kes viilib, kes mida, aga tihti peale on just see, et nad näevad, hindavad seda, mida me tegelikult teeme ja oleme valmis õppima ja katsetama. Et noh, pigem ka, ütleme, seda tööandjat võib võtta ka sellises pigem positiivses mõtmes, kui et sa arvad, et sul ongi seal mingi karm kubjas, kes umbes piitsa lõõgastumavad. Jah, kindlasti tööandjad karta ei tohi, ütleme nii. Et tööandja on tegelikult sinu sõber ja samamoodi partner, ütleme nii, kes on samamoodi, kes on parem ise malevas käinud, kes pole üldse maleva kokku puutunud, seda enam. Et seal on väga-väga palju erinevaid inimesi, kes tahavad näha, mis see maleva täpselt on. Ja mis sorti kuus maleva. Aga Kaarel, kuidas sinul? Mis sa tooksid ka välja veel? Rasmus või mina? Tööandja osas, ma ei tea, ma võin rääkida, mul esimene aasta oli ka siis tööandja oli esimest aastat malevaga seotud, ehk siis me olime siis see varem poolt ühtegi rühma olnud Nikumärdis. Ja siis ta oli ka see natuke segaduses, et ta vahetevahel nagu ootas meist veidike rohkem, et nagu ootaski nagu, et võib-olla me oleksime selline väga professionaalne töörühm, aga me oleme ikkagi nagu noored ja majalused. Et siis see võib-olla oli vahepeal teinud, et tekitas veidike probleeme. Aga muidu on olnud ikka väga positiivne kogemus, sest et tööandja meil oli väga lahke seal, et ta ikkagi mõistis ja nagu andis teada, mis ta tahab ja tore oli. Ja see aasta oli ka väga tore rühmajuht või see tööandja vabandus, rühmajuht ehk ka toredad. Et jah, andis põnevaid töid ja oli väga tore inimene muidu ka. Okei. Aga kuidas teil muidu tausta, kas teid muidu enne malevat näiteks laagris ka käinud, et kas teil on võrdlusi tuuba laagri ja malevaga? Kindlasti. Ütleme, et kes on puhkelaagris käinud või kes on treeninglaagris, siis sa saad väga palju erinevasi tõmmata. Aga ütleme seda, et kui sa oled käinud sükses puhkelaagris, kus on tegevused päev läbi ja mingid pausid on. Malev, ma ütlen täpselt on see, et see on puhkelaager, mis on samamoodi, sa teed tööd, aga sa tunned terve aeg, et sul on päev on täis sisustatud, sul on sama puhkus käib, aga sul on võimalik ka õppida mingi uus kogemus või avastada enda juures näiteks see, et ma olengi hea, ma oskan jube hästi maasikaid kõrvata ja ma suudan märgata neid detaile, mida kõige teine võibolla ei märka. Et see on puhkelaagris, ma olen ühe korra käinud, mina seda sellisel määral ei nautinud, kui malevat. Malev oli minu jaoks suurem puhkus kui midagi muud. Mis selle puhkelaagriga on vist see, et seal ongi nagu see, et sul on kogu aeg nagu sellised ühistegevused, aga võib-olla mis maleva puhul ongi see, et see on see vahelduv selline, et vahepeal teed tööd ja siis õhtupool on sellised tegevused, et see on ka tegelikult minu juures on parem. Ma olen vist käinud kaks korda puhkelaagris ja samamoodi olen nõus, et maleva oli parem minu arust. Võib-olla ma käisin malevas lisalt ka siis, kui ma vanem olin, et meeldis selle pärast rohkem, aga maleva on minu arust toredam ikka. Palju sisustatum ja palju, ütleme, mahukam selle aja jooksul, mis sa seal oled. Okei. Aga kui te tooksite välja midagi sellist konkreetselt, mida just olete saanud võib-olla malevas kogeda, võib-olla, ma ei tea, võib-olla ise enda arengus olete ka avastanud, et malevas oldud aeg või tehtud tegevused on teis ka midagi nii-öelda positiivselt nagu avaldanud, et ma ei tea, mingit hirmust üle saada või midagi. Jah, see on kindlasti nii, et malev oli see koht, kus sa saad endast paremi tundma õppida, eriti siis, kui sa ei ole, sa oledki oma selles väikses sõpruselskonnas, sul on kaks parimat sõpra ja 10 klassikaaslast, keda sa tunned ideaalselt, aga sul rohkem inimesi ei ole, aga sa ei julge isegi nagu, minu puhul oli väga keeruline tutvuda inimestega. Kui ma olin, mis ma olin siis 8. või 9. klass, kui ma läksin. Ma olin oma kindlas mullis. Ma eriti ei julgenud kellegiga rohkem pöörduda. Ma olin sõike tagasihoidlik poiss. Nüüd ma võin nagu öelda, et see areng, mis ma sain, oli täpselt see, et ma nüüd oskan inimesi paremini tundma, kuulata neid, tähele panna. Sa oskad inimestega arvestada. See on see, mis on male mulle kindlasti annud ja on annud suure hüppelaua selle juures, et ma saan oma töös
töös, koolis, igal pool seda rakendada, mida mul varem ei olnud. See on kahe või kolme nädalaga õpitu, ütleme nii. Aga arvas, et praegu põnevad tööd seal on Volt, on ju? Jah, ja, täitsa põneva kihvt töö on küll, jah. Et see on ka ütleme et nii, kui sa just räägid seda, et sa olid nagu kinnine vaata ja nüüd sa äkki räägid ka natukene, kus sa nüüd siis omadega jõudnud oled, et kui sa algul olid selline kinnine omas mullis poiss, et nüüd sa tegelikult teed ju rahvusvahelist karjääri, võib nii öelda ju. Võib täitsa öelda, selles mõttes, et mul on antud siin ütleme, et julgust, motivatsiooni ja nagu oma voli, ütleme nii, et saan ise otsustada, saan teha ja ma saan oma, noh, ütleme nii, et pisikese unistuse teoks teha, mis on tegelikult firmas, mis alguses oli meil 50 inimest, nüüd on kasvav ja meeletud laias maailmas firma, mis võimaldab reisida, avastada maailma, veel rohkem inimesi tundma õppida, erinevaid kultuure õppida ja see on, ma ütlen täitsa, et ma olen mitu korda malevit olnud, välja toonud ja inimesed kõik teavad, et okei, malevas saab häid noori, et kes on malevas käinud, neid võib tööle võtta küll, et minu puhul kehtis see sama reegil. Aga mis sa konkreetselt teed seal hetkel? Mõtlen ameti, on sul mingi ameti nimetus või mingi ameti on selline... Ameti nimetus on varieeruv, ütleme niiviisi, et see on hüppab seinast seina nagu töö on vastavalt siis, et see on väga, väga keeruline seletada, et tööülesanded on jaatuvalt, aga eesmärk on praegu laiendamine teistesse riikidesse uutele turgudele, ütleme nii, on laiendada Volti siis ka teistesse riikidesse. Okei. Okay. Aga ma saan aru, et sa oledki nüüd rahvusvaheliselt tööd, sul on erinevad kuurid ja asjad, midagi nagu malevas ka võetud kaasa, et see kultuuride vaheline barjäär on võib-olla siis lihtsamini või paremini ület? Täielikult. Selles suhtes, et malevas sa kohtud väga erinevate noortega, nagu erinevatest Tallinn on suure leib, meil on nii palju erinevaid koole. Perekonna kasvatust. Inimesed on väga palju erinevad, aga sa õpid kõiki inimesi, nagu nad muutuvad täiesti sinu omaks inimeseks. Nad ei pea olema kõik kesklinna koolidest noored, nad ei... No, sa... Inimesed ei olegi. Puutad nüüd palju suuremal nagu valmaga, ütleme nii malemas. Ja see on ka annud selle nagu arusaamise. Okei, okay, aga lahe. Aga Rasmus, kuidas sinul? Millaks ise muidu tegelad? Praegu käin koolis veel, 11. klassis, aga vabal ajal ma ei teagi. Jooksmisega, spordiga väikest füüsi hobi korras, mängin gitarri. Pole otsuselt sellist kindlat hobi, mida ma teen seda, mis tuju on. Okei. Okay. Aga on see maleva kogemus ka sulle annud mingit lisaväärtust? Oled mingit, ma ei tea, uusi kogemusi saanud midagi enda jaoks ületanud? Ma arvan, et tänu malevale võib-olla natukene sarnaselt Kaarile siis, et ma julgen öelda, et ma sain paremaks suhtlejaks seal, sest et kas ma just enne just selline kinnine olin, aga nagu jutt on muutunud natuke soravamaks ja. Väga lähe. Aga rääkides, tegelikult me räägime malevast ja tõesti tööst ja kõigest, aga kuivõrd oluliseks te peate malevas just seda kogemust, et ühiselt nii-öelda vabal ajal. Me teame, et on need kokkutulekud sinna vaja ettevalmistusi teha, et võib-olla selle koha pealt ka tuua midagi välja, sest see tegelikult ju kõik ju aitab arendada isiksust ja noh, üldiselt sellist anda lisaväärtust tuleviku oskust. Et tegelikult just korralduse poole peal ongi see samamoodi ma olen ka olnud nüüd vist 2 või 3 aastat õpilas ma olen aktiivis, kus on olnud võimalus ka nagu kaasa luua või nagu kaasa lüüa selles maleva elus natuke rohkem.
sa oled saanud aidata viia läbi näiteks selle aasta KIHF sündmus, mis me korraldasime aktiiviga, oli ühised koostöö nimel tegime maleva sünnipäeva peo, kus oli see, et kui sul varasemad kogemust ei ole olnud cateringuga või bändide leidmisega, siis seal sul avaneb see võimalus, kus sa saad katsetada midagi sellist, mida sa pole varem teinud. Eks siis ongi nagu, sul antakse võimalus midagi teha ja sul antakse see võimalus, mis tihti peale nagu inimesed pelgavad ära kohe, kui neile pakutakse, aga maleva puhul on see natuke, siin motiveeritakse ja antakse julgus juurde, ütleme selle koha pealt. Ma loodan, et ma sain küsimusele pihta. Ei, seda muidugi teha. Aga Rasmus, kuidas sinul midagi sellist? Pole erilist midagi, mis on sulle annud või jäänud kõige paremini meelda sellest just vaba aja tegevustest? Ma arvan, mis mul kõige paremini meelda on jäänud vaba ajast on see, et seal ongi nagu hästi palju erinevaid mänge, kus sa õpid nagu tundma inimesi, et ala ongi nagu, et räägi mul enda elust või mingi sellised mängud, et üks mäng, mis mul praegu meeldetud lampi on see, et sa ütled kaks õiget asja ja ühe vale asja enda kohta või oli see vastupidi, et kaks valet asja ja ühe õige asja enda kohta ja siis inimesed pead arvama, milline see õige või milline see vale on, ehk siis nagu sulle lihtsalt peale vaadates nii-öelda ja siis see nagu aitab väga lähedaseks saada teiste oma rühma kaaslastega. Okei. Okay. Saad jama saladuse välja tuua ja väiksed nurki, mida sa muidu võibolla ei väljastaks, ütleme nii. Aga ma saan aru, et oletab väga sellist võibolla isiksuse avanemist ka, et mis oled. Karl, kui sa rääkiski, et sa oled olnud nagu pikalt nagu kinnine, et see nagu ongi annud sulle võibolla julgust ka pole ise ennast nagu avastada ja võibolla ka avada teiste jaoks, et sellist ja kõike tehagi seda nii-öelda töö ja ühistegevuse kaudu. Täpselt nii ta tegelikult on, ütleme, et see avamisprotsess on igal ühel erineval ajal. Minul lihtsalt, ma olen näinud, kuidas inimesed tulevad malevasse, neil ei ole, nad on võibolla ühe oma sõbra kaasa võtnud malevasse ja rohkem nad tegelikult alguses julge kellegi kokku puutuda, suhelda. Aga maleva kusagil keskpunktis või isegi paari päeva jooksul sa näed, et see inimene kuidagi nagu avaneb. Ta muutub hoopis teiseks inimeseks. Läbi nende mängude samamoodi, ta tunneb ennast kindlalt, ta tunneb ennast see, et paljud on perega kui palju koos olnud ja võibolla isegi väljaspool ei ole sõpradega väga palju koos. Siis seal on see koht, kus juba koduigatsus ja sõike asi jääb päris taha plaanile, ütleme nii. Ja et kindlasti seal on see malevas on see avamisprotsess kindlasti üks suurt rolli mängiv osa. Toni vist kadus meil täitsa ära. Okei, vist ütlesin midagi. Ma ei tea, ma sellest avamise protsessist võin rääkida ja et sa saad selle enda malevakaaslastega väga suurteks sõpradeks, et nagu see ei ole ainult see, et sa mingi maleva jooksul suhtled nendega või et pärast kokkutulekut on kõik läbi, et sa suhtled ka oma malevarühmaga pikalt edasi veel ilmselt, et ma näiteks suhtlen enda selle aasta rühmaga siia maani niimoodi vahete vahel. Et see on, ja tihti peale on ka just see, et kui sa oled oma malevarühmaga kord kokku saanud või sa näed neid linna peal, keegi, kellega sa oli kolm aastat ühes rühmas, teil on alati mingi teema või mingi isegi võib öelda catchphrase või mida sa hüüad linna peale juba sa tunned ära sellest, et jah, me olime koos. Keegi teine sellest väga täpselt aru ei saa, aga meie saame kindlasti seda vaadata. Jah, yeah, just ongi need inside joke'id nii öelda, mis tekivad seal malevas, et ongi mingid asjad, millest on teie saad aru ja siis kas või kokkutulekul on ka see, et iga maleva rühm on tegelikult erinev, et ei ole nagu kahte ühesugust rühma. Ja siis seal on ka nagu need malevad on ikka erinäolised ja tuleb välja kõik. Aga kindlasti üks asi, mis on kui rühmajuhtide poolest sinna poole pole veel jõudnud, on tegelikult üks osa nagu pere loomisel või nagu väga imelik on öelda sõna pere.
aga malev muutub väga kiiresti pereks, on see, et rühmajuhid, kes on otsitud, kes on motiveeritud noored tegelikult, kes on kas ise ka malevas käinud, isegi kui nad pole malevas käinud, nad avastavad palju rohkem. Ka nagu ise ennast tundma, samamoodi kui rühmajuhid, ma loodan, et ma saan kunagi selle võimaluse ka rühmajuhtida, saan ise avastada seda külge rohkem. Aga ja, nagu, ma ei tea, Rasmus, kuidas sinul on, kas sa pigem hindaksid nagu rühmajuhi kogemust nagu väärtuslikuks maleva juures või? Ma arvan, et see on kindlasti väärtuslik, sest et ma tahaks ise ka kunagi kindlasti ära proovida see. Et kui enam malevas ei saa käia, et on liiga vana juba, et siis tahaks kindlasti minna rühma juhtima. Aga samas, kui ma mõtlen sellele, et kas pigem malevlane või pigem rühmajuht, siis mul on tunne, et see malevlase kogemus on ikka positiivsem. Nagu, et rühmajuht ongi nagu, et kui sa oled malevlane, siis on hästi palju teisi malevlasi. Aga kui sa oled rühmajuht, siis ongi nagu see üks teine rühmajuht või võib-olla seal lausa üksinda. Et see ongi, et rühmajuht aga on vastu ka läbi, aga ei saabki, aga rühmajuhil on see tähtis kohustus, ütleme niimoodi, hoida rühma koos, viia läbi rühma koos hoida, just täpselt seal lahknevusi võib tekkida erimeelsusi ja samamoodi siduda ka tegelikult tööandjaga, kes on võib-olla esimest korda näeb üldse, mis see malev on. Ja rühmajuht saab nagu sellest vastutada, et kas et suhted rühma, et toitlustajatega oleks korras kõik nagu planeeritult jookseks, sest ütleme, malevarühm kindlasti ei ole see, kui tal ei ole. Kui tal ei ole oma juhti. Mm-hmm. Et ja rühmajuht ongi nagu see, et ilma rühmajuhtide see asja ei saaks toimuda, et kindlasti väga olmene. Ja isegi kui tal on mõned malevased, kes tal kõige aitavad, siis siiski rühmajuht on kõige olulisem. Ja koos kõike. Aga jah, meil tundub, et meie üks programmi juht on kadunud. Et ma kuulsin, et on tegelikult võimalik meil esitada ka küsimusi selle kohta, mis nagu viitab maleva koht, tahaksid maleva puhul näha, mida me kogemud oleme või mida te loodate kogemused maleva koht osas on. Et neid pidi saama meilidel küsida, et kui keegi on, siis neid küsimus võib ka sisse saata meile. Tundub, et tehniline tõrge on viinud Tani täiesti välja, sest tal on ju siis on kodune internet täiesti kõrnud. Oi, täitsa tagasi. Oi, ma juba siin arutasime, et kas on midagi suuremat ühtinud. Aga ma sain aru, et vahepeal rõpselt edasi, et inimesed pidanud olema vaikust arvanud. Ei, vaikust ei olnud, päris igav meil ei olnud siin ja Rasmusega natuke saime rühmajuhti teemat arutada, mis oli väga, mis on ilmselt sinu poole pealt oleks võib-olla täpsemaid küsimusi. Nii, mis täpsemalt? Mis sa mõtled täpsemalt rühmajuhi koha pealt? Rühmajuhid, et kui, mis rolli nad mängivasid ja mida nad meile kaasa mänginud on? Jaa. Okei, okay, no jah, ma kahjuks siis saanud kuulata, mis põnevate seal nagu üksteisega jagasid, aga ma arvan, et see oli väärt. Aga jaa, aga siis sellest lähtuvalt ongi tegelikult küsimus sulle, Kaarel, et sa oled vaata selline pika staasiga malevanoor olnud, et on sul endal tekkinud äkki soov või tahtmine ka rühmajuhiks saada? Tegelikult täpselt nii ongi, et täna sai veel osalise infokirja sain teelelt, kes korraldab siis rühmajuhtide koolituste niimis, et see suvi loodan, et saan ka endale täitsa oma rühma, kus saab siis ennast proovile panna, eks siis vaatame, kuidas see välja kukub mul. Et väike ärevus on. Aga mis ootused sul on selles osas? Et või on sul mingid sellist? Või sa hetkel ei ole veel mõelnud sellel teemal nii? Olen ikka, sellepärast, et see on tegelikult juba aastaid plaanis olnud, et siin kes rühmahoid on juba maininud, et kuule, aga sa rühma ei tahaks teha või kas sul, mis kirge see sulle pakub, et kas see pakub sulle su huvi. Iga aasta sa aga nagu mõtled, et sa jääd selle koha peale nagu, et tegelikult see on täpselt see, mida ma tegelikult tahaks proovida veel. Et üks moment on see, et sa saad malevalt nii palju vastu, aga teine asi on see, et kuidas sa saad nagu teistele noortele vastu tagasi anda, enda
ütleme, võib öelda, et maleva järeltulijad, kes tulevad sinu järgi, ütleme nii, et sina sa oled saanud malevalt nii palju vastu, siis sa tahad seda kuidagi vastu anda. Tagasi anda, ütleme niimoodi. See on nagu minu jaoks, mis oli, kui aktiivikana tulin, siis ma sain juba aastate jooksul koguneb sul mänge ideid, kuidas rühma paremini koos hoida. Ja tahaks kindlasti proovida ka täiesti ise oma, vaadata, kas tuleb üldse välja. Väike hirm on alati sees selles osas. No see on minu arust väga lahe vaata, et tulles kuna mingi aeg esmakogemus saama malevasse ja siis aastate pärast nagu oled sa nagu üks rühmajuht tegelikult, et see on tegelikult nagu ma arvan, et maleva formaadi puhul on see nagu igati siuke lahe kogemus ja ma arvan ka lahe võimalus nagu. Et ei ole selles mõttes, et arenguruumi tundub, et on nagu päris palju. Mõtlen just maleva formaadi koha peal. Just, ja võimaluse ruumi ka, et see tegelikult jakki embleemide kogumine on ka juba omamoodi võistlus, et kellel on uhkem jakk, ütleme. Et see, kui sa oled need mälestused, mis jakki peal on kogunud aastate jooksul, see on mu lemmik ese kapis, ütleme nii. Sa seda ei julge kanda igal pool, sest sa kardad seda kaotada, et see lõhub. Igastas sellel on meeletu väärtus, seal on aasta, mul ei ole ühtegi sellist asja, mis on mul aasta, et iga suvi on alati olemas olnud. See jakk on üks nendest asjadest. Et see on mälestused igavuseks, ütleme niimoodi. Okay, kui no, ema käis mul valesti, siis tal oli jakki peal samamoodi, siis minul on midagi, mida ma lastele näidata, kui võimalik on. Aga kindlasti, miks ei peaks olema. Nii. Aga Rasmus, kuidas sinul? Sinul on 2 aastat olnud, on ju, on sul vahepeal tekib ka mingit mõtet. Võiks edasi liikuda võib-olla ka. Kui ma juhiks... Ei, ma arvan küll, et ma proovin selle rühmajuhi amet ära kunagi, kui maleva nooreks enam ei kõlba. Ja, aga kindlaid ootusi mul veel ei ole selle jaoks, sest et see on kaugel ikkagi veel minu jaoks. Et 2 suve ma olen veel kindlasti maleva noor ja vaata, mis selle edasi saab, siis on veel üliõpilas malev ka, kus saab käia. Ja siis võib-olla peale seda läheks rühmajuhiks alles. Et ma ei teagi. Ma arvan ka, et see, mis Kaarel ütles, et sa saad nagu proovida asju omamoodi teha, et vaadata, mida sa teistmoodi teeksid, aga jah, väga palju pole mõelnud veel sellele. Okei. Okay. Aga siis ma küsiks veel niimoodi, et kui me oleme nagu, noh, arvan, et paljud mõtlevad, et tööle minek, kõik, mis tööd tehes, on mingisugused kindlad raamid, kindlad mingid nõudmised, et kuidas nagu malevas selles mõttes on, et kas need nõudmised on liiga suured, et on seal võimalik ka panustada ise rohkem või siis võtta seda natukene võib-olla ka lihtsamalt, et või siis ongi, et sa saad luua endale mingisuguse eesmärgi, mida sa tahad nii-öelda saavutada ja sul on võimalik seda maleva saavutada lihtsam. Et noh, ma ei tea, kas te olete kunagi noh, niimoodi võtnud, et te lähete malevasse, teil on mingisugune teate, mis tööd te teete ja teil on võib-olla mingisugune eesmärk, mis te tahate, kas mingit kogemust saada, mingit uut võimalust, midagi selle laad. See on täitsa ütlik, et raami, ja paneb väga mõtlema, pikale küsimusele on pikk mõttepaus, ütleme nii. Aga maleva puhul muidugi raamid on täiesti olemas. Ja et sul on struktuur, sul on traditsioon, kõik see, aga mis on nagu maleva puhul eriline on see, et neid raame sa tegelikult saad ise kaunistada, ütleme nii, et sul on võimalus mängida kaasa selle raami olemusel, et need on piisavalt suured raamid, et kõik saavad sellest olla osa. Sa saad hüpata ühele poole raami, natuke kaunistada sealt, luua endale nagu enda väljavaade siin ümber. See on minu kunstiline vaade sellele küsimusele. Et tegelikult on, et see maleval on traditsioonid ja looming, aga sul on täpselt nii palju võimalus, nagu sul on antud täpselt nii palju võimalusi vabu käsi. Et sa tunned ennast väga koduselt, alguses natuke hirmul, aga väga koduselt ja sa saad
luua sinna ümber endale sobiva koha, ütleme nii, või leida endale seal sobiv koht. Okei. Aga enne kui ma lähen selle küsimusega Rasmuse juurde, et kas sul Kaarel on olnud ka mingi selline kogemus, kus sa võib-olla oled pidanud pisut pettuma? No ma mõtlen just mingit, kas tööd tehes või no sul on mingid ootused on nagu kõrgemad, kui tegelikult see reaalsus on. Või ongi, et mingi uus huvitav töö, aga tegelikult saadki aru, et tegelikult see töö ei olegi minu jaoks. Kindlasti, selles mõttes, et oleneb rühmast, kus sa lähed, kui sa lähed maasikaid korjama, siis sa pead ette kujutama ennast 3 nädalat kägaras maasikapõllul. Et kui sa nii mõtled seda, siis eks ta on nagu trööstiv alguselt, väga-väga trööstiv. Aga tegelikult nagu maleva töömõttes, kui sa lähed valid endale juba maleva rühma, siis muidugi sa vaatad, natuke uurid neid rühmajuhte, saad juba tausta uurida, kes nad on, natuke kas sulle sobiksid need inimesed. Töömõttes samamoodi, sul on antud, räägitud, seal on kerge kirjeldus, mis see töö endast ette kujutab, mis sugune see töö on. Et sul tegelikult on, saad ikkagi päris hästi valida juba, mida sa tahad teha. Et ma olen ikka hoolega valinud üks rühma, mis mulle endale sobib või pakuks huvi. Sest neid rühmi on väga palju erinevaid. Meil on maasikkoorjamisrühmad, meil on isegi nüüd on riigikaitserühmad, kus on riigikaitse programmi sisse tehtud. Mis on, kui see pakub huvi, siis see on kindlasti väga lahe osa selle maleva suvest. Meil on RMK rühm, kus ma käisin eelmine aasta. See oli vapustavalt kift. Ma sain hoopis teistugusega siis kokku puutuda. Eks siis antud juhul oli see siis riiku ise, aga need lümmering olid väga kiftid. Ja hoopis teistugune tööandja ei ole veel tegema pean malevas. Nüüd vist mina hakkin, jah. Minul hakib vä? Ja mina vist kadusin ära, aga jah. Loodan, et tuli midagi läbi. Okei. Aga Rasmus, kuidas sinul on? Et on sul ka mingid ootusi olnud ja sa oled pidanud pettuma või mingid sellised ootused, kus sa oledki saanud ennast proovile panna ja võib-olla avastada, et ongi teha lahe asi? Ma ei teegi, ma arvan, et nende erinevate tööde osas, et kuna sul ongi malevas, on nagu maleva töötööd on väga, väga mitmekülgsed, et siis sul ongi nagu, et üks päev sa värvid maja, ja teine päev sa tassid palke ja siis palke tassides võib tekida küll mõte, et peki, et nüüd aga ei jaksa, et see eilne maja värvimine oli ikka toredam. Aga samas see ongi nagu väga oleneb väga töös. Näiteks mul oligi niimoodi, et ma vist maleva lõpuks ei suutnud ära otsustada, mis töö mulle rohkem meeldib. Sest et mõni päev oli nagu niimoodi, et mõtlesid, et see töö on nii tore, seda saaks homme ka teha. Siis järgmine päev mõtlesid, et see töö on toredam ja ei suudagi ära otsustada, mis töö on tore. Kõik tööd meeldivad või võib-olla ei meeldigi üksegi. Ja. Aga tore on iga juhul, sest et sul on teised kaaslased seal ja saad nende näol toetust siis tööd teha. Aga vaatan, et meil see aeg hakkab siin vaikselt lõppema. Mul on üks paar kiiret sellist küsimus ka. Et võib-olla Rasmus sinu käest kõigepealt, et kas malevas on olnud mingisugune tegevus ka, mida sa oled näiteks elus esimest korda pidanud tegema? Mingisugune asi, mida sa oled seal õppinud? Aala, noh, ma ei tea. Tänapäeva noored ju võib-olla paljud ei tea üldse, kuidas korralikult reha käes hoida. Et kas sul on endal ka olnud mingit sellist... Malev on annud sulle võimaluse teha midagi täiesti uut? No see sama värvimine, millest ma just rääkisin, et malevas ma värvisin tegelikult esimest korda, aga ma ei tea. Okei, võib öelda küll, et ma õppisin selle seal, sest ma pole kunagi varem teinud, ma ei teanud, kuidas seda teha. Aga samas värvimine on nagu minu arust selline suhteliselt lihtne ja loogiline töö, et ta tuleb väga kiiresti.
et see ei ole mingisugune raske õppimine, aga hea, tänu malevale ma arvan, ma võin öelda, ma oskan nüüd värvida maju ja muud see tõus. Okei, väga. No nii, Kaaril, sul läheb vast pikemalt, sul need kogemus päris palju, aga mis on need võibolla kõige paremini meelde jäänud kogemused või? Ma ütlen, et tegelikult malev oli tegelikult see koht, kus ma sain ka tegelikult katsetada seda, et kui ma varem ei olnud isegi naela kännu sisse lõinud, siis seal ma sain seda teha või sain puuriite laduda. No ütleme seda, et ma olen linnas kasvanud, mul seda kogemust ei olnud, et ma oleks saanud maakodus metsas ringu võitada. Muidugi seda juhtus ette, aga malevas õnnestus mul riita puid laduda maasikaid kõrjata, mis oli kõlab küll nagu, et kes aga tegelikult, kui sa hakkad mõtlema, palju on need inimesi, kes on üldse maasikad põllupealt üles kui noppinud. Tegelikult ei ole seal seda kogemuse saab, see on väga spetsiifiline töökäik, kuidas seda saab õigesti teha, ütleme. Et malevas tegelikult iga töö, mis sa teed, on kindlasti uutmoodi ja kui sa eriti linnast tuled ja sa ei ole varem maakodus saanud proovile panna ennast. Okei. Et võib öelda, et see malev on, ütleme, igas mõttes selline esmane esiteks töökogemuse koht ja ongi võibolla selline üldiselt ka siis kogemuse koht, et eluks vajalike oskusi omandada. Täielikult. Ütleme, et malev, kui on võrdluspunktiks tuua, et mööda külgede maha ei jookse, seda sa kahetsema ei pea. Sa saad, isegi kui sa saad tõesti ei sobinud sulle, sulle ei meeldinud see päike, sulle ei meeldinud see töö, aga sa said selle kogemus, et tead, et mükki inimene sa oled vähemalt. Aga ma vist ei ole veel näinud ühte inimest, kes tuleb sellest, mis ta seal sai või koges. Okei. Okay. Et... No vägev, aga võibolla siis lõpetuseks meil hakkabki vaikselt webinaari aeg läbi saama, aeg on läinud päris kiirelt ja põnevalt, et Kaarel, mis oleks need soovitused võibolla siis nendele noortele, kes mõtlevad, kas minna või mitte minna, võibolla siis ka mõned soovitused, kui seda webinaari mõni lapsevanem vaatab, võibolla tooksid välja mingi kolm asja. Täitsa, kui mõni lapsevanem vaatab, kes tahaks, et ta noor läheks, võibolla kui olid ise käinud malevas, minu ema käis ka malevas ja kui ta kuulis, et ma tahan malevasse minna, ilma, et ta oleks mind saatma tahtnud, ta rääkis mulle lugusi enda malevajast ja tegelikult on see, et tutvustada oma, ütleme, noorele, kes võibolla ei ole veel kursis malevaga väga hästi, natuke mis sorti see tegevus on seal, mis seal toimub. See lõpuks hakkab tekitama hoopis sellest kihelust ja huvi ise uurida, mis asi see malev on. Ja kui sa veel mõtled, et kas minna malevasse või mitte minna malevasse, siis mõtle hoolega läbi, palju sul suvel aeg on, kui sisukas sul see suvi on. Kas need sisukad asjad on väärt seda, et jätad maleva ära, sest malev, see kaks või kolm nädal, mis sa oled, need on see kõige tihedam, kõige õpetlikum suveperiood, mis sul on. Sa jõuad kõike muud veel teha suve lõpus, suve keskel, kui sul malevat ei ole, aga malevat vahel jätta ei saa. Midagi sul poolel ei jää selle pärast. Okei. Okay. Aga Rasmus, mis sa soovituseks? Ma ei tea, kus see, ma arvan, et kui malevarühma malevasse minna, siis tasub uurida neid erinevad malevarühmi kindlasti, mis seal ongi, nagu läbi mõelda, et millisesse rühma ma tahan minna, sest rühmad on, nagu ma ütlesin, erinevad, et on olemas rattarühmi, kus sa käid rattaga tööl, et kas äkki väga meeldib rattaga sõita, siis saab seda malevas teha ja siis on erinevad, tööd on erinevad, marja korjamised on ja igasugused hea korratööd, kus sa värviti siis maju või aitad riisuda ja muud seesugust. Et see nagu enda jaoks läbi mõelda, et millist tööd ma nüüd tahan teha ja milline ma tahan, et mu malev oleks. Et siis on linnasisesed ja linnavälised malevad, et kumb nendest on pigem minu tüüp ja välja valida enda jaoks. See. Aga igal juhul ma väga tänan teid, et te võtsite seda aja, et te jagate
oma kogemusi. Ma arvan, et suvi ei ole enam kaugel, tulevad uued kogemused. Ma arvan, et siis Kaarel, sinul nagu eriti selline uus roll ilmapiiril. jah , seega mind Et on seda mingi rühma alt vanemaga läheb igas seega . lahe. Et siis jah, et siis eks saad pärast jagada jälle kogemusi meie kõigiga. Nii. Aga väga vahva. Igal juhul mina väga tänan. Ja siis jääme siis maleva suve ootama. täpselt nii . malevas võib-olla kaugel . 24 on avamine . jah . jah , et rühmadesse registreerimine algab ka juba paari nädala pärast vist . täpselt see vist on veel natuke mõttes . nojah , aga mõnes jah , kiirelt . piirkonnas on natuke avanud ka , et neid selles mõttes neid piirkondi jääb välja või . et kes Tallinnas on , siis hoidke male.ee ja hoidke see oma brauseri avalehena . saate hoida kursis kõigega , mis toimub . jah , jah .